Tuni, 2023 kum October ni 1 nite ama maipha ngah takin ah, hih bangin ah ama biakbuk sungah ama maipha zong thei ding ei a tate hih zah hong kaikhawm ahih manin ah i biak Pasian min phat masa hang. Hong tung nai lote zong hong tungtung lel ria ei tung tengin ah zong i Pasian i vekpi in ah kigawm in ah a phat toto tua i hunte kipan hi pah ni. Kipan nading ah Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Topa, kote Topa aw, leitung khempeuh ah na min lian mahmah hi. Nangmah a hong kiphatna awgingte in vantung banah naungekte le naupangte kam tawh nangmah phatna la kisa hi. Gal na neih manin galte le langpangte na daihsak nadingin panmun kip na bawl khin hi. Tuni i hun khempeuh keiman amna kong neih khit ciangin ah bulletin khel nam lo ahih manin ah, banban in ah a zom tawh hi pah ni. Hun amna thungetna nei ning. Itna sangpen tawh it a ko na tate nisim naisim in ah hong tonpih hong makaih tawntung a vanglian Topa. Topa aw, tuni in ah nangma maipha zong thei dingin ah hun pha hong pia in ah na lungdam thu kong ko hi. 2023 a dingin ah Topa, kum langval bei khin tham lo in ah Topa, tu in ah kha kua khate nangman nong gualzawhpih khit ciangin ah kha sawm kha ni masa ni penpen in ah nangma mai-ah lungsim pumpi le nangma biakpiakna lui thei dingin ah hun pha hong pia in ah na lungdam kong ko uh hi. Hih ka hun sungah Topa aw, ka geelna om mah bangin ah nangma tungah phatna late sakna ahi zongin ah, pahtawinate ahi zongin ah, nangma thu tawh kihanthotna le deihnate thum theihna le lungdam kohnate ka geel bang un ah nangman nong neihsak zawh ding le ka geelna uh khempeuh in ah nangma lungsim hong tuak, nangma lungtang hong bun, ngimna thumnate le phatnate nong hisak ding kong thum lai uh hi. Tutan ciang nong ompih mah bangin ah hih hun khempeuh a pat pan a tawp dong nangman nong kithuahpih a, nong makaih nong tonpih tawntung ding utin na ta ka Topa Jesuh khat bek min suangin thumin ka hun khempeuh kong ki-ap uh hi a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni guah nuai dai nuai-ah lawptaka Pasian phat ding a pai mimal kim Topan thupha pia masa ta hen. Tun ah lunggulh taka a pai ei tengin Kha Siangtho aw, kote laizangah hong kipuasuk in, kote tungah na hong sem in ci-in i vekin dingto in Kha Siangtho khat vei samkhawm ni. Kha Siangtho aw, mun hong luah aw, mi kim tungah hong kipuasuk in Topa. Mi kim tungah hong kipua in aw. A keugaw nuntakna hong lawng in. A keugaw nuntakna hong lawng aw. Topa. Amen. Gua bangin kote laizang a hong zusuk aw. Gua bangin hih mun a hong zu. Lungsim takpi tawh Lauka Siangtho aw, Lauka Siangtho aw, hun hong luah aw. Mi kim tungah hong kipua in. A keu kaw nuntakna hong lawng aw Topa. Halleluiah. Gua bangin hih mun a hong zu aw. Halleluiah. I sap Kha Siangtho in nang tungah na hong sem ding hi. Amen. Nang le kei tualniam pen leivui panin hong lamto, ninphual panin hong domto, hih Khalkha khuapi sungah nang le kei Pasian phat thei dingin Pasian hong lamto i biak Pasian hi. Halleluiah. Khatvei i gei-a i lawmte nin lawm aw, na maitai na hong suakta sang ngiat cin nui siuseu san kihopih ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei leivui panin hong lamto i Topa phatna nei khawm ni. Leivui panin hong lamto, ninphual panin hong domto. A zawngkhal pen kei bang lel, a lungmual pen kei bang lel, na min a sim nai simin nang hong kisam ing. A nuam pen mun ka tung zongin nang kong kisam uh hi Topa. A niam pen a ka om laitak un zong nang kong kisam uh hi Topa. Kote laizangah nangman na hong sem hi. Topa nangmah hong lunggulh ung ci-in khatvei i Topa phatna nei khawm lai ni. Halleluiah. Hong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Kong lunggulh hi Topa, khatvei pulak khawm lai ni. Kong lunggulh hi Topa. A lianzaw, a thukzaw, a sangzaw hi Topa. Kong lunggulh hi Topa, hih munah nangmah hong lunggulh hi Topa. A tawntung, a tawntungin Topa. Nong lawnna, nong hopihna. Ka kisap pen Topa. Ka kisap pen Topa, nangmah hi. Ka lunggulh pen nisim nong makaihna hi Topa, amen. Nisim nong makaihna. Ka muhnop pen na mel na khut mate. Ka muhnop pen na mel na khut. Ka zaknop pen hun sim na awkhumte, amen. Hun sim na awkhumte. Oh, kong lunggulh hi Topa. Topa, lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Oh, hong lunggulh ung Topa. Kote laizangah na hong sem in, amen. Nong lawnna, nong hopihna. Mun nuam pen ah ka om zong. Mun nuam pen ah ka tun zong. Nang kong. Mun neu pen ah ka om laitak un zong Topa nang hong kisam, amen. Om zong nang kong kisam. Mun sang pen ah ka tung zong nang kong kisam. Ka tung zong nang kong kisam. Mun niam pen ah ka tung zong nang kong kisam. Kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa. Lianzaw, kong lunggulh hi Topa. A tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Tua i lunggulh Topa khatvei i aw neih zah tawh awngin khut beng kawm sai tuk in ziahziah. Halleluiah. I biakinn tuk in. Khuahunte sia hi ta mah se leh khuahun tungah kinga lo a, mate i biak Pasian tungah, biak Pasian mah a khatna koi-a hong pai mimal kim i biak Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Thuzaksakna tawh zom suak pah ding in ah, bulletin ah kihel man lo pawlkhat zasak pak ding, lungdamna in ah, quarter sehtan in ah, Upa Lo Khan Thang in ah teng 5, lia Dim Lam Cing in ah teng 1, tua ciangin ah lia Vung Muan Lun in ah teng 1, tua ciangin ah Pa Tuan Lam Khaite innkuan in ah teng 2, tua ciangin ah Dotpi Pa Thual Sian Sangte innkuan in ah teng 2, lia Mang Suan Kim in ah teng 1 le lang pia man in ah lungdamna tampi om hi. Tua ciangin ah kikhop man ciangin ah veng thuvante na ciah pah kei un la, zum lai at kiangah pheihsa na na laksak hamtang un. Sia Awn Tual le Nu Dim Mangte tanu mokhakna pheihsa hi ding in ah, veng thuvante na hehpihna tawh inn kimah nong hawmsak nading un ah hih panin ah huhna ngen nuam ing. Tua ciangin ah kikhop man ciangin ah upa om thei teng tawmkhat na khawl lai un cih ken hi teng pulak hi ning. WF te a tawh zom suak pah ning. Zani WF kikhawm mi 16 pha in ah sumpi in ah 77,000 ngah hi. Tua ciangin ah hong tung ding ni thum ni in ah sep le bawl om ding ahih manin ah, nute a kuamah peuh huh ciat ni, thasan ciat ni ci-in ah WF ten zawn hi. Khangnote thuzaksak tawh zom lai ning. Zani kikhawm mi 34 pha in ah sumpi in ah 35,800. Mai nipi khuai a makai ding in ah Ta Hang Lem Kim, paksuanna le biakinn sianthona neihsak ding in ah lia Cing Deih Vung hi ding hi. Zani kikhawm khempeuh niangtui le mawh hong pia hi Tang Thang Lem Sang tungah lungdamna tampi om hi. Topa'n thupha hong piak semsem ta hen. Tua ciangin ah Khuado pawi a ding in ah lamsinna nei nuam i hih manin ah October ni 2 ni nitak nai 3 le lang pan kipan ding in ah khangno a kuamah peuh kihel thei hi ci-in ah khangno teng zawn hi. Tua ciangin ah talent met lai ipte zong kipia thei ta hi. Tuni biakinn zep nang pa hong pia mimal kim tungah i biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen ci-in ah khangnote thupulakna hi. CE te a tawh zom suak lai ning. Tu zingsang CE pai thei 61 pha in ah sia siamah 13 a gawm in ah 74, sumpi in ah 42,550. Lungdamna in ah sia siamahte thungetvakna ah thapiakna 20,000 kingah thuah hi. Thungetvak sung nek le dawn hong pia mimal kim tungah lungdamna tampi om cih CE te thupulakna hi. Kei kong pulak ding tua teng hi inteh, lungdam. everything. God loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me. God made me, he made everything. God loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me, 'cause he loves me, 'cause he loves me. Guahzu daikai nuai mah ah Pasian phat in ah, Pasian pahtawi thei dingin Pasian in ei teng hong hamphat ahih manin ah lungdam hang. Tuni sanpiuh zong kihuan lo, niangtui le moh zong om lo, aktui le coffee zong om lo, nek le dawn zong om lo, a sit taktak teng tuni in ah Pasian bia thei hi hang cih zong a thakin ah hong musak ahih manin ah Topa tungah lungdam hang. Vantung dongah Pasian a phat phat to khawmkhawm zo dingin ah Topa in a citak a thuman, guahzu ta leh, daikai ta leh, nek le dawn om ta leh, om ta kei leh, biakinn mah, Pasian maipha mah a zong tangtang thei dingin ah Ciimnuai tate kha thahatna kha thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu kha pen ei a dingin ah kha thak ni 1 ni tawh a kituak lian October kha ni 1 ni i pat ni hi. Kha kipat ni, ni masa ni in ah hih i biakinn sung panin lungdam ko a Pasian i phatna, thu ngen a Pasian mai i zonna, Pasian thu le la tawh kivak a, hih banga i tutkhop, i khawlkhopnate Topa in thupha hong pia henla, kha tawntung, kha khat bup sung tawntung Topa in a hoihna, a thupitna, a cidamna, a maipha tawh mimal kim hong tuam ciat ta hen. Tuni maithak i om zenzen a ahih leh hehpihna tawh nong dinsakna dingin ah Topa min tawh hong zawn ing. Khual le tual maw, veng le paam pan, zin le leng, ding to vo, na om uh leh. Tuni bel a sit taktak, inntek sitset teng maw. Pasian bia khawm i hih manin ah i lungdam veve ei maw. Suakta takin ah lenglate ana kul lo a maw, Pasian phat ziahziah thei ding, phat ziahziah thei khin zo i hih manin ah zong i lungdam hi cih pulak hang. Topa in thupha hong pia in ah, kha thak sung kha lui hong beipih maw, kha kua vilvel Topa in kum 2023 sungah bangteng i tuak tam, a ging a ham a tam tawh, a puak a tam tawh, mat le hen a tam tawh, nat le sat a tam tawh i cih kawmkal pan Topa in kha kua hong zawhpih in ah, kha 10 kha hong patpih i Topa tungah lungdam koh ding leiba nei hang. Tua ciang i sehtante zong, nipi sim mah in ah bulletin ah zong hong suak in ah, sehtan a ding zong hong kidong nai vet lo, tua zah tek hong kitan ei cih hong kihu theihsak pan bek pen bel, tu in ah, a lang dektak bang a kingah ta ahih manin ah, i lungdam mahmah. Hih pen i neih val i lam val hi lo. Topa adingin ah masak leng Topa in kei ading vai hong hawmsak lah kenteh cih upna tawh i kalsuanna, i upnate a liatna, Pasian i zahtakna, Pasian i masakna nong kilatsakna uh hi. Lungdam mahmah cih zong pulak hang. Tua lo Sehtan tawh kisai in ah upate, makaite, veng thuvante in kimah thungetna tawh khatvei tek no tua zah hong kitan hi, tua zah val na piak nop uh leh zong, a kikhaktan hi lo hi ci-in ah, thungetna tawh hong vak lai ding uh ahih manin ah tua khuahunte zong a hoih pen i zat theih nading lungdam takin ah i na dawn i na muak tek nadingin ah zong Topa min tawh kizasak hang. Sehtan banah sehsuahte zong Topa in thupha hong pia in ah, i tup na kiam kik maw leh? Aw, aw, aw. Aw, sagih, sagih. Tu, nung nipi khang hi cih leh tu na mang leuleu maw? Mai nipite nakpi taka khan sawm lua hi inteh, i lungdam mahmah ei. Hihte khempeuh zong note ki hanciamna le note ki kipiakkhiatna hi. Sehsuah pen ei a hi lo in ah Topa a hi a, i piak theih nading mun tampi, biakinn tampi om ta se mah leh Ciimnuai mah teel in ah Ciimnuai pana na piakkhiatna uh thuphate, upate a kipan makaite, thu um mi khempeuh a piakhia, mimal kim khempeuh Topa in thupha hong thuk kik nading, thungetna khempeuh ah hong kiphawk den hi. Tuni in ah zong Topa in thupha hong pia kim tek ta hen. Tua ciang tu kal sung, thuzaksak nop Nu Mang Dim Mang in ah kam khat kam nih hong zaksak tektek leh ci-in ah ken sam pak ing ei. Amah om ei. Kei zaksak bel, kei zaksak in amah mah in zasak leh maw? Kahto haksa na sak leh. Na. Ngah dia, kah lei. Nal het kei o. Hello. Hello. Hallelujah. Mopawi ci leleu ci ve. Hun nuam hun pha hong pia i Topa in minthanna, vangliatna, pahtawinate tangtawn tung ta hen. Mopawi hong bawlsak thei i Topa tungah zong lungdam ing. Ahi hangin ah hih mopawi pian theih nading ko lam pana ka kigin kei sam uh hang hih lai munah hih Khalkha khua om Ciimnuai nu le pa u le naute, khangnote, YF khangnote hi zong a kuamah peuh in nong panpih kei uh leh sep ding bawl ding cihte pawl maw a kisam bang ko bel a beisa hun a ci leng pawi sim in ah an ne bek a pang in ah, cih dan khawng hi in ah sep le bawl ding kei bang a kuan in bangci sep ding, kuan bangci sep ding cihte zong a thei lo ka hih ciangin ah a kuamah peuh in, vai nong puakpih nadingin ah, Jesu min tawh hong zawn ing. Tua ciang pheisa tawh kisai pen dena nong san in hong cih dan a hawm, hong hawmsak ciangin ah a zenzen in hih guahzuk daikai nuai khawngah, a ngah lo kha i om khak leh ken ngah keng ci-in ah pai lo peuhmah in hong om lo in ah hih lai mun panin ah Dim Mang in ah inntek nu in ah mo kha ding nu in ah, hong na vekpi in kong sam hi ci-in hong ngaihsun un. Tua ciang tuni hong kikhawm, innkuan hong kikhawm zo teng khempeuh zong na innkuan in hong pai un la hong kikhawm zo lo na om uh leh zong tua ni ciangin ah na innkuan un hong pai nadingin, Jesu min tawh hong zawn ing. I tupna gelna khempeuh ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam. Lungdam. Topa in thupha hong pia in ah tapa nih le tanu nih a neihna sung pan a tanu neu pen, mo kha ding maw, mo kha ding ci, mopi, mo hong pi ding uh ahih manin ah tua nipi zawh ni li ni tawh kituak maw, i biakinn mun mah ah, nek le dawn a kipan biakpiakna kikhopna teng zong i biakinn mah ah zang ding, sep le bawl, a sem a bawl ding zong ei teng mah hong muang, a ne a dawn ding zong ei teng mah hong muang ahih manin ah kithawi tek ni, kiging tek ni ci-in ah Topa min tawh kizawn sawn hang ei. Lungdam, Topa in hih bang mo gim hong namsak loh zawh sawt ci ding maw? Na kisuang kei un la. I lungdam mahmah tun zong a banban in ah, a gimnam za toto hang maw. I lungdam mahmah, khangno EC makai khat mah ahi, Khai Tun Khual maw, Khatang Khai Tun Khual, Pa Khai Tun Khual hi ta maw. In ah tua ciang i khangno sung mah a zong hong tung thak, Teyayi a sem ahi, i tanu, Khai Pu Nu, Siam Lekpi. Khai Pu Nu, sanggamnu ta maw, tanu Do San Kim. In ah amaute nih zong sawt lo in ah, lungdam kohna, amau bel na kiteng khol khin ta maw. In ah, lungdam kohna mah zong nei lai ding hi hang. Ei sung mah maw, ei ta ei nau sung mah hi. Tua ciang, i Jeme maw, tu in ah, i bang a le bu a ngah ta maw, Kap San Mang, Kap San Mang te lawm ta zong. Amau i Kawl ah a nute kiangah a pi a zo ngeina teng, a pi a kiten teng a man ta maw. In ah hih tengah khatvei, koi tengah bawl tam amau pen a len sungah hiam khat hi in cin, ei khangno sungah a active mahmah i pawlpi mi khat mah ahi. Kap San Mang zong tu in ah Bulawng Tintan kah man in ah hong ciah ta in ah amau zong, lungdam kohna mah nei lailai ding uh ahih manin ah, tua thupha gim teng zong hong zasak i Pasian ahih manin ah lungdam hang cih Topa min tawh pulak ing. Tuate hih, dena numang hong gen, Cingcingte pen Lianpu zong ei, hih pan a paikhiat masak, a paikhiat masiah khangno, no mah bangah active maw, praise and worship zong makai, tua ciangah khangno sungah zong CE lamah, naupangte hong pattahsak i makai muanhuai mahmah khat hi in ah, tun zong ka khangnopih teng in ah, kei tang in ah na ding ding uh hi ci in ah hong muang mahmah hi cih zong hih lai pan hong pulak ing. Tua ciang, ei sap, ei kut le ei geel ahih loh hang, Pasian a hunhun in ah thupha hong pia in ah hih Khuado kha sung mah zong, tuni zong World Communion, leitung bup nekkhawm nipi ni hi. Ahi zongin ah i pawlpi tek pan, ne khin le hang ni khat a nih vei, i nek sang, ei nek hun mah in ah, ne in ah en zong tua ni mah in ah leitung bup nekkhawm nipi a zang hi ni cih tawh, tuni a zang lo hi hang cih zong pulak ing. Tuate ei a dingin ah Khuado kha zong hi maw, Khuado pawi, Khuado nipi zong 29 ni tawh kituak ahi a, 29 ni tawh kituak in ah Khuado nipite zong a dawn ding, Khuado kha zong hong tunpih i Pasian hi, lungdam mahmah hang. Tuate nipi thumna le 15 ni a kituak kha ta maw. In ah tua ni pen Mualkawi khua, khuami maw. In ah amah bel Yangon ah om zel, gamdang khawng zong pai zel. In ah, camp khawng, crusade khawng zong a bawl kawikawi, khamangthang a vei mahmah hi, Sia Peter Suan a cih, amah zong, hong pai ding ahih manin ah, Sani ni maw, Sani ni 15 ni, ci leng 14 ni, Sani ni khangno hun, ahi zongin ah numei hunte zong Sia Peter Suan lengla nei ding hi hang cih hih lai panin ah hong theisak khol ing. In ah, ei lansei ei piak kul lo a maw, Topan a mizatte hong puak toto ahih manin ah tua zong lungdamna kipulak khol hang. Tuate a mai nipi 22 ni zong pen, Sia Hang Suan ci in ah amah zong, hih, Kawl lak lam kiang khawngah, bang a le zi kiang khawngah, hih loudspeaker neuneute khawng tawh maw, tan chehset khawng tawh Pasian thu gen in ah, lungdamna thu khawng tangko in ah, tua khawng a guitar tum in la sa a, lungdamna thu a tangko ko siapa khat hi in ah, amah zong, ei kiangah, 22 ni tawh kituak in ah hong pai nuam ing ci in ah hong zasak khol. Ahi hang tua zong confirm om kei in ah Topa deihna bang ahih nading, thungetna i helkholh theih nading ci in ah tua teng hong pulak hi ing. In, tuni October kha a suakte ahi zongin ah October kha a kiteng i om ahih leh, Topa tungah lungdam ko khawm dingin ah na tutna ciatciat pan un ah nong dinsak nading un ah Topa min tawh hong zawn ing. A dang teng in ah i tutsa in ah lungdam ko in ah, amau a ding zong thu ngetsak in ah, i pawlpi sung a dingin zong thu ngen khawm ni. Den a kong gen mangngilh, Pa Kap, Tuan Go Kap, mualtung a zong tu dong hong khah nai lo ahih manin ah, Topa min tawh thupha puak in ah, a manlang in ah hong suahtak nading thu ngetna tawh huh ni. Tua ciang zato lam a Pa Lang Sawm Zatuang i, a zi i sanggam pasal khat bek a neih uh zong galkap sungah hong nusia ahih manin ah, a dah a kap, hih tengah a sanggam nute thum om maw. Hih tengah amau unau teng thum ahi zong, Falam ah ahi zongin ah, a omna tektek ah a dah a kap khempeuh Topa'n hong hehnepsak nading zong thungetna tawh huh ni cih hih lai panin ah hong pulak ing, thungetna nei khawm ni. Halleluiah, vanglian kong biak uh Pasian aw, lungdam ung. Tuni October ni 1 ni, Topa ka Pasian, Nipi ni, nangma thawhkik ni tawh kituakin hih biakinn sung panin phatna le biakpiakna tawh nangmah hong liansakin, na kammal Topa ka Pasiante lungngai khin ung. Nangmah hong phatin Topa nangmah hong pahtawi khin ung. Tu-in zong Topa ka Pasian, nangma tungah lungdam koh ding tampi mah, nangma min phat nading tampi mah, nangma tungah Topa ka Pasian aw, ka vai khempeuh ap ding Topa ka Pasian, thupha tampi mah, masuan maban tampi mah hong pian ahih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Hih Cimnuai Christian Fellowship kum 47 hong cinpih Topa nangmah na hi hi. A sawt loin Topa kum 50 ci-in Golden Jubilee-te zong hong cingto ding a, tua maingatin a kalsuan pawlpi kipawlna ka hih mah bangun, Topa aw, nangmah in thupha hong pia inla, tua tawh kituakin, aw Topa, hih Jubilee Magazine lailam tawh kisai-in bawl nadingte ahi zongin, khangno lam pan, nute lam pan, tate lam pan ahi zongin, department le Topa ka Pasian aw, subcommittee tuamtuam panin le E&M lam panin ahi zongin, ka tat ka hawm nading khempeuh uh le ka hanciam nading khempeuh uh le nangma tungah Topa lungdam nakpi takin kong koh zawh nadingun, geel dinga kilawm, ngaihsut dia kilawm, tat dia kilawm, aw Topa ka Pasian, ka phawk loh uh, ka tel lohte nangawn uh zong hong phawksak, hong telsak, hong semsak, hong tatsak, hong kalsuanpih to a, hun lem hun nuamte zong ka ngah theih nadingun hong hehpih to dingin Topa Huhpa Kha Siangtho samin ka hun ka vai khempeuh uh nangma khut sungah hong ap ung. Tua tawh kituakin, aw Topa, ko Cimnuai tate sung pan a piangthak lo, gupngah kitelcianna, khamuanna a nei lo ka om uh leh tua ma teitei in khamuanna le Topa nangma sungah lungdamna, nangma Topa gupkhiatnate hangin, aw Topa, kipahnate, suahtaknate ka ngah ngiat nadingun hong hehpih inla, na lungdamna thu tawh khatvei hong phong kik, hong lawng kik, hong satsuah kik dingin zong thu kong ngen uh hi. Topa, lungdam ung. Tu kal sung hawh nading, ciah nading, sep nading, bawl nading, lungdam koh nading ahi zongin, Sehtan a dingin ka lunghimawhnate uh a kipan, ka Topa ka Pasian, ka maban ka masuante khempeuh uh zong nangmah kong ap uh hi. Aw suahte zong Topa nangmah in kha kua sungin Topa ka mungtup uh hong khengvalsak, nangmah na hi a nong zat thu um mite hangin zong na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Aw Topa, nangmah in thupha hong piaksakin, seh sawm suah seh khat ka khen theih nadingun seh sawm hong pia Pasian na hi a, aw ka khenna tungtawnun zong kuamah tavai lo, kuamah meikhu paisuak, kuamah leiba thangba tawh zong ngomsak loin, nang tungah ka thumanna uh hangin pawlpi sungah innkuan kim tungah, aw Topa, nangma vakna tahna, nangma sikna, nangma thuhna, nangma hehpihna, kha lam taksa lamah cidamna, innkuan sungah ki-itna, mavanna thuphate zong hong pia in, kote hampha zaw, kote met zaw toto lai ka hih manun zong na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Mailam hunah zong, aw Topa ka Pasian aw, department kim panin vaihawmna, geelna sate khempeuh nong zawhpihsa, mabante zomin geel lainate khempeuh zong nangma kha tha loin, nangma lamlahna loin bangmah ka sep zawh ding om lo ahih manin nangma huhna kong kisam uh hi. Nangma kiangah ka vai khempeuh kong ap uh hi. Nute mapan nading, hawh nading, ciah nadingte ahi zongin, aw Topa, vaihawm nading, khantoh nading, aw kisatsuah lai nadingte le nangma minthan nadingin bangci kimakaih ding ci-in a geelna a ngaihsutnate uh ahi zongin, khangnote Topa aw, khuai-a labu bawlnopnate ahi zongin, a talent met bawlnate uh ahi zongin, aw nipi simin hih bangin Topa, khuai-a hong sinsak, hong saksakin, aw nangma min phatna, phatna biakpiaknate tumging tuamtuam tawh ahi zongin, hih labupi teng makaihsaknate hi taleh, aw biakinn etlawm takin hong zepsaknate uh, paak hong suansaknate uh ahi zongin, biakinn sung sianthona khempeuh tavuan hong laksakin khua-ul khuasa kai-in, aw hong sepsak ka ta ka naute uh, nasepna maban khempeuh ah zong cidamna, thahatna, kha thupha, lei thuphate nong piak tohtohsak nading thu ngetsak ung. CE-te kimakaihna khempeuh zong thupha hong pia khin zo Topa hi teh lungdam ung. Mailam hunah zong a kalsuan lai nadingte uh le a hawm a geelna khempeuh uh nang thupha tawh hong phungvuhsak inla, hih CE department hangin ka pawlpi sung vuah lametna ni banga hong tangsak a, aw Topa ka Pasian, kha lamah a lungleng a giautau, Pasian a langpan hih hun sia hun nunung sungah, aw Pasian om lo hi, Pasian kisam lo hi ing ci-in, aw Topa ka Pasian, thangtatna, uangtatnate a kipan gitlohna, leitung ci le sa ah kalsuan khaknate om hethet loin hih naupang kipattahna a omna tungtawnin ka sia siamahte uh zong thupha hong piaksak hong zasen la, ka naupangte khempeuh in zong lampi man a tot zawh tawntung nading thupha hong pia. Nipi sim mahin zong hih bangin Topa kote tha hong pia in, aw Topa, amau siamna kivakna banah nangmah min hong phatna uh le, aw Topa, a tuamtuam hanciamna hong neihsaknate uh zong lungdam mahmah ung. Thupha hong piaksak in, lawp semsemna, siam semsemna, kivak semsemna, nangmah adingin kithutuah semsemna, khantoh semsemna thuphate zong ka naupangte uh le ka sia siamahte tung vuah zong thupha nong piaksak nading thu hong ngen ung. Tuni-in hih biakinn sungah nangma kiangah hong thum hong tau na tate khempeuh zong thupha hong pia in, damlohna hangin zato a lum na tapa Suan Za Sing ahi zongin, aw Topa aw, na tapa Nawlkap a kipan na tapa, aw Thang Muan Vante zong Topa Jesu na min tawh thupha puak ung. Cidam takin zato tawh hong kikhensak a, aw inn lum lo lum hong tun kik tek nading uh nangma vanglian khutin hong vehsak ding le inn ah natgual tuamtuam ahi zong natna gil tuamtuam hangin a bok, a thum, a tau, a puapial zo lo, guahzu, aw meikai pal ding a kihta, thagui thazangnate a kipan damlohna tuamtuam, natgual tuamtuamte a kipan lungkham sinkhamna, zawnna, ngauna, aw Topa ka Pasian aw, thumna tauna tawh kidim na tate khempeuh tungah zong damna mangpipa, hong honkhia theipa, aw hong suaktasak theipa, cikmah hunin kote hong nusia ngei lo Topa, nangmah in hong vehsak a, damna bucing nong piak kimsak tek nading le a zin a vak, a hawh a ciah khempeuh zong ka tun ka phakna tek vuah hong kem a, aw cidam takin nangma hangin ka ma uh tunin, aw Topa ka do uh pai-in, ka khualzinna lampite uh nuamin, aw Topa nangma maipha thupha ka ngahna uh khualzinnate hih ngiat nading, tu laitakin aw huih lakah hong tuang hong pai zong om ding a, aw Topa lei lamah khe tawh ahi zong, cycle tawh ahi zongin, khuapi ah, khuata ah, aw gam sungah, gam pua dongah, aw Topa ka Pasian, gam nihna ah, gam thumna dongah maingat a, a zin a vak a hawh a ciahte khempeuh zong Topa nangmah in thupha tawh nong uapkim nading, aw a sep a bawlna vuah cidam ludamna teng piaksak, mapai daupainate hong piaksak, Kha Siangtho ompihnate ngahsak a, a omna tektek mah panun nangma min hong phat, nangma tungah lungdam hong ko, nangma tungah Topa ka Pasian aw, aw hong maingat a, a vai khempeuh hong ap a, nangmah mah hong liansak, aw Topa a neu pen pan a lian pen dong ka hih theih nading uh thupha nong piak kim tek nading le, aw nisim ka zinghuan ka nitak huan ding uh ahi zongin, ka nek ka dawn nading un ka sep ka bawlna tektek vuah nangman thupha hong pia a, tuni ciang ka mate uh aw hong zoppih a, hong kalsuanpih Pasian hi teh lungdam mahmah ung. Topa mailam hunah zong Aw kuamah an duh gilkialin hong koih kei inla, aw Topa ka Pasian, kumpi nasepna sungah mapangte, ka ulian ka manglian uh, aw a lian pen a kipan neu pen dong nangmah in na bitna tawh hong sel hong kepsak a, kuamah mat le hen a tuak beh kuamah lungkham sinkham, maizumna, mindaina, mawhsakna, aw Topa, tuahsiatna, liamna, baina a tuak zong kuamah hong omsak lo a, thupha tawh ka ma uh nong nawtpih kim nading le, aw Topa, kumpi nasepna a nusia na tate khempeuh ahi zongin, aw nisimin zonna vainate, khawhna, tupna, khawina, vulhnate kipan sep theih bangbang, zuakna, leina, tatna, zinna, vakna dongin nangma maipha, nangma thupha kisam ung, nangma lamlahna kisam ung, nangma Topa ka Pasian ompihna kisam ung. Aw Topa ka Pasian, nangman thupha hong pia kim tek inla, ka ma uh hong nawtpih inla, mapaina, cihtheihna, nopsakna, daupaina thuphate nong piaksak kim tek nading thu hong ngen ung. Tua banah thong sunga omte khempeuh zong thupha puak ung. Aw Siamah Vung Huai hi, Cingno hi, Pa Kap hi, Topa nangmah in amaute i, aw Topa, suahtak lohna pan a honkhia thei, a suaktasak thei, a lamdang taka Topa amau ading vai a ding thei Topa nangmah om na hih manin lungmuang ung. Hong zekai kei in Topa, hong hehpih in Topa ka Pasian aw, ka kitangsap uh suahtakna, lungnopna, aw Topa ka Pasian, kolbuh khaukhihna khempeuhte kiphelhna thuphate kisam ung, lungdam ung, pilsin siamsin ka ta ka naute uh zong thu ngetsak ung. Tu laitak laiphi laisan zong om in, a kahkah lai zong om in, aw Topa ka Pasian aw, kah nading a khuadakdak lai zong om hi ung. Aw Topa, tan sawm ongte a maban zop zia ding uh lam hong lak inla, aw Topa aw, a zomsate gualzawhna pilna laiphi laitakte tungah zong, aw Topa, a lamdang Kha Siangtho in pilna, cimna, hanciam zawhna, gualzawhna, cidam ludamnate nong piaksak a, maiphate nong piaksak nading le a kahsin lai Zoom pan hi taleh, tuition pan hi taleh, aw Topa, hanciamna a nei ka ta ka naute khempeuh zong thupha hong piaksak a, music sangkahte, Lai Siangtho sinte, aw nangma nasem mission field ah a kuankhia ahi, aw Sia Nih Miu Thunte, Dim Lam Niangte, Go Kip Tuangte a kipan, aw Topa, ko pawlpi sung mahmah ah zong, aw Topa, home mission a nong zatsak ahi, aw Topa, ka president pa uh hi taleh, nuhaute, aw a kuamah khempeuh Topa nangmah in thupha nong piaksak kim a, nong zatsak kim tek nading zong Jesu na min mah tawh thu ngetsakin thupha pia ung. Tunin ka lung uh dam Topa, pawlpi sungah sihsia natsiate hong zasak lo Topa, nong kepnate kicingsa ung. Bangzah takin khua zingin, meikai-in, guah tamin, guah cin ta se mah leh, tua tawh kituakin na hehpihna mah kote tungah hong zusak, na Kha Siangtho, aw guah bangin kote tungah hong zusak, hong nelsak, hong hehpih in. Aw Topa ka Pasian, tuni-in ka lungsim uh nangma lamah hong lamtohsak, aw hong awnsak Pasian na hih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Aw Topa ka Pasian, ka gam vuah daihna nopna kisam ung. Nangma kiangah thu ngen tuni-in nangma mainuai-ah a ding, aw Topa ka Pasian, hih October kha sunga a suak a piangte khempeuh, na tanu na tapate khempeuh hi taleh, a kiteng na tanu na tapate khempeuh, nang Topa ka Pasian, tu khan a thakin hong uap inla, thupha hong piaksak inla, a dam lote damna hong pian, a lungnuam lote lungnopna hong pian, mabanah lunggulhna le tupna ngimna a neite mabanah Topa lawhcinna mavanna hong piaksak inla, hih October kha sungin Topa a piangsakpa tawh kikholh hun, kilawmtat hun, lungdam koh hunte a suahsak zawh nadingun zong Kha Siangtho mah in lam hong laka thupha nong piaksak banah, mailam hunah a kitangsap uh, a lunggulh uh, a thungetna uh, a ki-apna uh, aw Topa, a lungdeihte uh zong Topa a kicingsak thei Pasian mah in hong siamsak a, amate uh nong honsak ngiat a, thupha nong piaksak ngiat nading, leitungah Topa tawmvei sung ka nuntak sungun a manpha penin, a namtui penin, a man nei penin, a lungkimhuai penin, nangma minthan nading le innkuan ading, gam ading, aw kim le pam ading phattuamna a om nuntakna, aw Topa, hinnate, damnate ka neih theih ngiat nading uh thupha hong pian vangliatna tawh tuni-in a thakin nong uap tek nading, pumpi lungsim kha cidamna thupha nong piaksak kim tek nading thu ngetsakin le a kiteng khempeuh innkuan nuam nupa, hoih nupa, aw nuamte ahih theih nadingun zong thupha hong piaksak a, innkuan ading a kisam ki-itna, kimaisakna, kitelsiamna thuphate banah inn le lo thupha hi taleh, neih le lam thupha hi taleh, suan le khak thupha hi taleh, aw Topa ka Pasian, innkuan panin Pasian min, Pasian vang, Pasian gam a phut zo ngiat dingin Topa nangman nupa khempeuh zong a thakin hong uapa thupha nong piak kim tek nading Jesu min tawh thu ngetsakin, tuni-in ka zatsa uh nong zawhpihsa hun khempeuh hang lungdam ko kawm le ka neih lai uh ahi Topa ka Pasian, ka zat lai dih hun khempeuh ah Kha Siangtho in minute sim, second sim, na tate hong hopih, hong lawng, aw nong theihsak nop, nong zaksak nop thu hoih thuphate tawh nong uap ngiat nading Jesu Khazih min tawh lungdam ko kawmin thu ngenin a thakin hong ki-ap ung. A nungta kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Sumpi Lai Siangtho simna un nei ni. Johan a lian 9 a neu 4. Ni a om laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih nawn loh hun zan hong tung ding hi. Thupha namkim hong piak kong biak uh Topa, thasum sanna pan hi taleh, lothawh singpuakna pan hi taleh, sumzon paizonna, sumbuk saina pan hi taleh, voknuak nokhawina pan hi taleh, ka muh sunsun teng uh tuni-in ah ka phalzah ciat uh na mainuai ah kong puakte uh a namtuai siangtho a deih uh hong sansak inla, a pia mimal kim zong Topa Pasian, na kamciamna om bangin ah a kinengneng kitattat thupha tawh hong tuamsak, hong thuhsak ta in. Ka lungsim ka pumpi uh le nong piaksa sumte a siangtho namtuai a nong san ding uh tin ah Jesu min tawh na khut sung ap ing, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Hello, hello, hello. Singlamteh tul ngemngam cih la tawh Pasian min phatna hong nei ding hi ung. Gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam, gentheihna Lungdam ding a itna, amah tawh a minthang khawm ding hi. Tua singlamteh ken ngilh, ken ngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo len len, lo len len ning. Kham lukhu ka khenna ni mateng, tua singlamteh ken ngilh, ken ngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo len len, lo len len ning. Kham lukhu ka khenna ni mateng. Pasian hopihna kammal simkhawm dingin ah i vekpi in ah dingto ni. A tawpna simkhawm ding hong ci nawn kei ning maw? Tua bel kei a simte a cihna hi in ah. Na semin van gik pua-in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai uh. Ta un, note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Khrih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Mi khempeuh in amau pumpi deihna a ki-uksak ciangin Pasian thukhamte zui lo ahih manin Pasian gal suak a, a zuih nop hangin zong zui thei lo hi. Tua ahih ciangin lawmte aw, i pumpi deihna bangin zui-in gamtat ding a kiphamawh hi lo hi. Na pumpi uh deihna zui-in na gamtatna uh leh, na gamtat uh leh na si ding uh a, ahi zongin Kha Siangtho huhna tawh na mawh gamtatnate uh na sihsak uh leh na nungta ding uh hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi. Eite Pasian i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in zong hong genpih hi. Amen. Lai Siangtho sim ma in ah hilhcianna tawm khat maw? Sumpi, upa lam pan sumpi ka sim uh teh, sai bangah van lei dih leng a deih lo ding mate. A sia khawng om thei zeuhzeuh ahih manin ah, i piakkhiatna ah Kain le Abel piakkhiatna ah Pasian in Abel a san dan mah in ah mate, en le pian Kain a dan a hong sansak loh ding tua hong deihsak lo ka hih manin ah, sum, tu laitak a i sum nente bel le sia thei mah ta se leh, a hoih thei sunsun mah Pasian adin pia ni cih tua khat zon nuam ing ei. Lai Siangtho mun khat sim masa ning. Johan masa a lian 4 a neu 20. Mi khat peuhmah in Pasian ka it hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a Khristian mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi. I sumpite ap ni. Vangliatna minthanna tawh kidim kong biak Topa Pasian, Topa aw, tuni na thawhkik ni Nipi ni ko i biakna ciat ah biakpiaknate ka neih khit ciang Topa Pasian, Ciimnuai ko na ta tekteng hi tengin ah Topa, nangmah phatna biakna sungah Topa, ka lungsim ka pumpi bek hi loin Topa, nang a dia kong khenkhiat uh sumte nang kiangah kong ap kik uh hi. Hih sumte Topa Pasian, a diakdiakin na ka zat nading uh ahi, a dahkapte hehnep nading ahi zongin, zato lumte veh nading ahi zongin, mat le hen thuakte ading Topa Pasian hehnepna ahi zongin ka zat nading sumte ahi mah bangin Topa, ka zatna ka zekna Topa, a zangkha mimal kim tungah zong Topa Pasian, hehnepna kicing ngahna ahih nading le Topa Pasian, zato lumte ading zong Topa Pasian, damna ngahna sumte ahih ngiat nading zong Topa, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. A piakhia mimal kim tungah Topa, na kamciam om mah bangin a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin Topa, nangmah in thukkiksak ta in ci-in, hih sumpite na khut kuak muanhuai sungah sihna pan hong tankhia Nazareth khuami Jesu Khazih khat bek min suang ki-apin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. A hun om lai cih la tawh Pasian min phatna nei ni. Topa a ding bang i sem hiam? Leitung nate tawh buai-in na hun bei maw? Khatvei ngaihsun pha kik in, leitung nate bei mang ding. Na kha a ding lungmuanna taktak na nei nai maw? A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw? Na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve. Pai in zuan in sang ve aw, a hun om lai. Lei i nuntak sungin a thupi pen i kha hi. Na kha a ding lung in gel ngaihsun pha in. Leitung khempeuh na ngah zongin na nunna tan lawh lecin a phattuamna bang om diam ngaihsun pha in. A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw? Na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve. Pai in zuan in sang ve aw, Halleluiah. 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 Late 34, tang 5na sung bang ci hiam cih leh, amah en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Mate, Topa mai-ah maitai siusiau ding mate. Denin ah praise and worship makai nun zong ci mate. Ka lungsim ah ngom lian. Topa mai-ah maitai ding, ama mai-ah maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi, ci-in ah Topa in ah hong hopih hi. Tuni-in ah, 2023 kum sungah Topa in kha kua sung gualzawhpih khin in ah, October kha nipi masa le October kha ni masa ni penpen maw, Topa in ah ama biakinn siangtho sungah hih bangin ama phatna biakpiakna nei thei dingin ah hun hoih hun nuam hun manpha hong zangsak manin ah nakpi takin ah Topa tungah i lungdamna ko masa hang. Tuni-in ah zong a diakdiakin ah hih bangin ah hun zat theih nadingin ah hun hong gelsak i pastor nu hong nek ngaih mate, i pastor nu tungah hi ta leh, tu upa makai vaipuak neite mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a masa in ah hong pulak nuam ing. Bang hiam cih leh, hih bangin ah Topa biakinn siangtho sungah amah Topa hoihnate i gen dingin ah hong kiseh ciangin ah, ei ut thu hi lo mate, khat veivei a kipelh hun zong tampi tak hong om thei. A hiang tuni pen Topa in ah a beisa in ah nih vei thum vei zong a kipelh zong om khin, kei lam panin ah zong lemlohna zong om leh, Topa in zong lemsa lo ai tam, kipelhna tuamtuam om napi in ah tuni-in ah hih bangin ah tuni October kha nipi masa ni-in ah hun zang dingin ah hun ka ngah theih manin ah nakpi takin ah hong kikhawm mimal kim tung hi ta leh, vaipuak nei khempeuh tungah ka lungdam hi cih a masa in ah lungdamna hong ko masa ing. In ah tuni pen i hun hong manlang to in ah, kei zong sau vei lua zong gen dingin ah tuat khol keng, ahi zongin ah Topa in hong hopih dandan mate, Topa in ah hong gelsak dandan in ah i hunte zang to ni in ah, a masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim dingin ah, i thulu mah hi lel mate, i thulu mah hi lel ka cihte a thupi sim lo hi lo in ah, nipi sim phial in ah zong hih i thulu mah kigen toto, kibulphuh toto. Kei zong tu kum a dingin ah a masa penpen a khatveina ka hun ngah ahih manin ah, ken zong a masa in ah hih i Lai Siangtho mah a mai a beisa hun in ah zong hun ka ngah simin ah zong hih mah gen ding ka lungsim ah hong om ahih manin ah, hih mah tawh thalak khop dingin ah tuni hong teel ing. Efesa lian 5 neu 17b, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. I simkhiat Topa kammal, Topa in a thakin ah, Topa hopihna le a telkim ciat dingin ah Topa in thupha hong pia kim tek ta hen. Tuni-in ah Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in ah kan un ci. Tua leh i kan ding thu om tuak mate. Tua leh bangci kan ding? I kan ding tawh kisai in ah, tua leh a masa in ah bang kan masa nuam i hi hiam cih leh, hih Lai Siangtho tungtawn mah in ah i kan masak dingin ah ka lunggulh in ah, bang hangin ah Pasian in mihingte hong bawl ahih kei leh hong piangsak ahi hiam? I ngaihsun kha ngei tam maw? Bang hangin Pasian in ah mihingte hong bawl ahih kei leh hong piangsak ahi hiam? Bang dinga bang ngimna tawh mihingte hong bawl a, hong bawl a bang ngimna tawh mihingte hong piangsak a, leitungah note tampi tak pha unla, vasate uk un la, gamsate uk un mate, Piancil lian 1 sungah i et tak ciangin ah tampi tak kimu thei hi. Pasian in ah bang dingin ah mihingte hong piangsak hiam? Pasian bang dingin ah mihingte hong bawl hiam cih a masa in ah i kan dingin ah tuni-in ah kikumto nuam hang. A masa in ah tua tawh kisai in ah, nidang tuma kum 20 lai in ah laibu khat ka simna ah bang mu kha ka hiam cih leh, hih US a om, American gam a om, tekatu ah pamaukhak pa khat in ah Kawlgam a phungzite khat, amau tua tekatu ah amau i Kawl biakna tawh kisai a gen dingin ah sam hi ci. Tua leh tua phungzipa Kawlgam panin ah va pai dildel in ah American gam va tung. Tua leh tua tekatu ah thugen dingin ah hong pai tak ciangin ah tua a samte in ah bang ci hiam cih leh, tua leh, siadawpa aw, phungzipa aw, hih nang Kawl phungzi na suahna a hang bang hiam ci-in ah dong uh hi ci. Tua a dot takteh tua Kawl phungzipa in ah, tua leh tua tua kong dawn ma-in ah, Pasian kong dawn ma-in ah, tua leh mihingte hong kipiansakna a hang bang hiam? Mihingte bang ngimna tawh hong kipiangsak hiam? Tua dotna hong dawng phot lecin, Kawl phungzi ka suahna hong gen ding hing ci-in ah gen hi ci. Tua leh America na tika tua professor pa in ah, nang phungzi pa aw nangman, aman Lai Siangtho khawng zong sim khol luai tam mate, a lai a kiatna ka simna aman dawng thei lo hi ci, amau Kawlte in bel at kik e. Ahi zongin ah, Sayadaw pa aw, phungzi pa aw, nangman tua hong dawng lel in ci-in ah gen kik hi ci. Tua leh Kawl phungzi pa in ah tua hi leh ken hong dawng ning in ah, mihing hong kipiansakna a hang pen amau i, ama telna maw, mihing hong kipiansakna a hang in, mihing hong kipiansakna i a ngimna pen thu thum om hi ci. A thu khatna ah bang hiam cih leh leitung a ding na hoih, na manpha, leitung hoih nadingin ah a hoih a pha bawl dingin hong kipiangsak hi, tua pen nambat khatna hi ci. Nambat nihna ah eite i bang hiam, i innkuan, i beh i phung, i khua i tui, i gam i lei, i minamte i phattuamna a sem dingin ah mihing hong kipiangsak hi ci. Tua ngimna tawh hong kipiangsak hi ci. A nambat thumna ah tua nambat khat le nambat nih ahi leitung a dingin ah, leitung a hoih nading, leitung a phat nading, leitung a hoih semsem nadingin ah hong kipiansakna i sep, tua i sep zawh nading le ei i innkuan, i gam i lei, i beh i phung, i khua i tui, i minam khantoh nading, tua nam nih i sep theih nadingin ah a nambat thumna pen bang hiam cih leh ei le ei pilna siamna zong ding, sin ding, tua thu thum tawh mihingte hong kipiangsak hi. Mihingte hong kipiansakna a ngimna pen tua nam thum hi ci-in ah dawng hi ci. Tua in ah amau kihona bel tua ciang mate. In ah amau i, in ah mihing hong kipiansakna, tun zong dong leng, mihing hong kipiansakna pen Kawlte in ah, den a Kawl biaknate in mihing hong kipiansakna pen tua bang nam thum a ken. Tua lo biakna dangdang ahi zongin ah, hih ei Khristian ahi lo, hih a tuamtuam a biate mate, dong leng zong, amau zong mihing piansakna a nam tuamtuam hong gen ding uh om kha ding hi. Tua leh ei thu um mite bang hang mihing a hong kibawl a, bang hang mihing a hong kipiangsak hiam cih pen Lai Siangtho in ah kician takin ah a kitel sinsen in ah hong genna kimu thei hi. Thuhilhkikna a lian 12 a neu 13. Thuhilhkikna a lian, Thuhilhna a lian 12 a neu 13. Thuhilhna maw? Thuhilhna a lian 12 a neu 13 ah mihing hong kipiansakna, mi dangdangte in ah mihing hong kipiansakna a hang a tuamtuam in ah zong gen kha mah inteh, amau gente zong man zong man thei, man lo zong man lo thei. Ahi zongin ah Pasian in ah ei thu um mite, a diakdiak in ah thu um mite hong bawlna, hong piansakna a hang in bang hiam cih leh, Lai Siangtho ah Thuhilhna a lian 12 a neu 13 sungah en leng bang kimu hiam cih leh, mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in, mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in Pasian zahtakna le, Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah hong gen hi. Mihing hong kipiansakna a hang a tuamtuam a om hang, ei thu um mite adingin ah Pasian in mihing hong piansakna in, Thuhilhna a lian 12 a neu 13 sungah mihing hong kipiansakna a hang in ah Pasian zahtakna, hong piangsakpa Pasian zahtakna le hong piangsakpa Pasian i a thupiakte manna, tua pen ei mihing Pasian hong bawlna, hong piansakna a hang in ah tua hi cih nambat khat ah a kimu thei hi. Tua tungtawn in ah i kan ding, mate, i kan ding cih ahih manin ah mihing hong kipiansakna a hang nambat khat ah tu-in ah a kan khawm nuam hi hang. Tua ahih manin ah mihing hong kipiansakna hang pen Pasian zahtak ding le Pasian thupiaknate man dingin ah Topa in eite hong bawl hi ci-in ah a masa in ah kipuluak nuam hi hang. Tua ciangin ah Pasian in ah tua tungtawn in ah thu thum kikum nuam hi hang. Hih, tua tungtawn ah Pasian in ah nambat khat, amah i it pen ding hong deih hi. Den a i pulaksa mah bangin ah Pasian hong piansakna, Pasian hong bawlna a hang in ah bang hiam cih leh amah zahtakna le a thupiaknate manna hi ci. Tua le a thupiaknate i man theih nadingin ah bang Koici hih ama hong thupiaknate i man theih nading bang kisam hiam cih i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Pasian i hong thupiaknate i man theih nadingin ah Lai Siangtho sung mah en ciatciat leng maw. Na Johan lian 14, a neu 15 na ah, tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiaknate na zui ding uh hi ci. A thupiaknate i man theih nadingin ah nambat khat bang kisam hiam cih leh Jesu i it kul, Pasian i it kul ahih manin ah, tuni-in ah Pasian thupiaknate i man theih nading, Pasian hong thupiakte i zuih theih nadingin ah a kisam bulpi pen bang hiam cih leh Pasian i it nading, Jesu i it nading, Pasian in ah nambat khatna ah Pasian i it ding pen hong deih hi cih tua nambat khatna ah kikum nuam hi hang. Johan lian 14, a neu 21 na bang ci hiam cih leh, keima thupiakte sangin, ama thupiakte sangin a zuite in ah keimah hong it uh hi ci. Tuni-in ah Pasian in i it ding pen nambat khatna bang sem dingin hong deih hiam cih i kan tak ciangin ah, nambat khatna hong bawlpa, hong siampa, a nungta Pasian i biak ding nambat khatna ah hong deih hi. Tuni-in ah itna tawh kisai in ah tampi tak gen sawm lo hi hang. Itna tawh kisai gen ding hi leng, Pasian hong itna, mihing khat le khat ki-itna, nungak le tangval ki-itna cih ahi zongin ah a tuamtuam nam tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Pasian i it ding, Pasian i it ding nambat khat a bulpi pen in ah tua itnate sangin ah Pasian i it ding nambat khatna ah a kipulak nuam hi hang. Bang hiam cih leh itna bulpi, den in ah mihing hong kipiansakna a bulpi ci ngiat mate, a bulpi. Tua leh mihing, tua Johan masa lian 4 a neu 7 na, Johan masa a lian 4 a neu 7 na sungah zong Pasian pen itna hong piankhiatna a bulpi hi ci. Johan masa lian 4 a neu 7 na sungah. Tua ahih manin ah Pasian bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in ah i kan tak ciangin ah mihing hong kipiansakna thu zong thei khin a ngei. Tua ahih manin ah i sep ding bang hiam cih leh nambat khat, Pasian i it pen ding hong deih. Itna a piankhiatna in ah, itna hong piankhiatna a bulpi pen Pasian ahih manin ah hong piangkhiasak, hong bawlpa, leitung vantung na khempeuh a bawl a piangsakpa i it kik ding pen Pasian in ah hong deih pen hi cih nambat khat ah i phawk ding deih hi hang. Israel mite in ah a bawlpa Pasian, Pasian in ah ka mi dingin ka teel hi cih Lai Siangtho Thuciam Lui khempeuh a banban in ah sim leng, Pasian in ah Israel mite a itna thu bekbek kigen in ah, ka mite in ah kei hong it zo kei uh teh, note nong itna pen, Hosea sungah i et tak teh, note nong itna pen zingsang a beilum kai bek tawh kibang, thengkik pah, ahih kei leh zingsang in a mangthang pah thei, daitui tawh kibang, nong itna uh kip kei lua, kei hong it un, a tawntungin a kip a kho takin ah hong it un ci-in ah a mite tua pan ah Pasian in ah lainatna tawh sam in ah, a mite in a it ciangin ah ama deih bangin a gamtat ciangin ah Pasian in ah a gam a lei uh thupha pia in ah, a khawi a vulhte tungah thupha a piak mah bangin ah, a it zawh loh ciangin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh gamdang ah sal in ah zong paisak ei. Bang ci ding, amah a phawk kik theih nading un ah Pasian in ah dan a piak zelzelna zong Lai Siangtho Lui sungte sim leng ah Pasian hong itna pen kitel mahmah hi. Tua Pasian in ah kei pen a am Pasian hi ing mate. In, a Kawlpau in bang ci leng, bang hi a, a pi si de, i di uh yong lui do phia mate. Ci-in ah a am Pasian hi ing, kei bek hong it un, keimah sim loh Pasian bia kei un. Khua tengah bil nei in ah khua za thei lo, mit nei in ah khua a mu thei lo, pumpi nei in ah a tang thei lo mate. Hih milimte na biakna pan hong kihei un. Keimah Pasian hi ing, kei bek Pasian hi ing, keimah hong bia un ci-in ah amah i it pen ding, amah i zahtak pen ding Pasian in ah i sep ding lakah hong deih penpen ah amah i it kik, i it ding pen Pasian hong deih hi. Hosea sungah keimah deih pen in, Hosea lian 6 a neu 6 na sungah keimah deih pen in ah nong it tawntung ding uh hi zaw a, keimah deih pen nong it tawntung ding uh hi. Hih bangin ah hong it pak in ah, a zingsang ah meilum kai pak bangin ah, meilum kai in ah a theng pak bang hi kei. Hong it tawntung un, zingsang ah daitui a kia bang hi kei. Daituite pen themkhat a kia in ah keu pah mate, ni hong sa leh keu pah, tua bangin hong it kei un. Hosea lian 6 a neu 6 sungah keimah deih pen in ah nong it tawntung ding uh hi zaw a, ganhing tawh nong biakna uh ka deih pen hi lo zaw hi. Gan tawh nong biak uh sangin ah kei nong theih ding uh deih zaw ing ci-in ah Pasian in a mite a hopih mah bangin tuni-in ah zong Pasian i it tawntung ding, amah nambat khatah i hihna khempeuh ah nambat khatah i koih ding Pasian in ah hong deih hi cih kimu thei hi. Tua leh Pasian ah hong it tawntung cih ahih leh, tua leh Pasian in zong hih eite hong itna bang tawh hong lakkhia hiam? Tuni in ah itna i cih pen sepkhiatna, ahih kei leh piakkhiatna, ahih kei leh lahkhiatna. Pasian in zong hih banah thuciam lui sung, thuciam thakte sungah ama hong itna pen, hih leitung mite hong it mahmahna pen, mate, bang tawh hong lakkhia hiam cih leh, Lai Siangtho sungah om sitset lele, mate. Johan lian 3 neu 16 a veka i lot ngahsa hi, mate. Pasian in ah hong itna pen bang tawh hong lakkhia? Itna pen bang tawh kibang hiam cih leh, gentehna in ah, nidang in ah gupkhiatna thu khawng tentan khawng kipiak ciang, mate, tupek nuntakna, kawbia nuntakna cih khawng hong kigen, mate. Tupek cih ciang ei ang sung ding bek, ei lamah tupek tawh na khempeuh ei lam bekah kikaikai e maw. Kawbia cih ciang ah na khempeuh lei ahi zongin ah ei kiang pana a pualam ah kiluakkhia. Cih ciang ah itna zong tua bangmah hi. Ngahna hi lo in ah piakkhiatna, ahih kei leh sepkhiatna hi. In ah it bang tawh kibang hiam cih leh, tui bung khat om in ah, pipa bung sung khatah tui itna kikoih. Tua itna pen kizangkhia kei leh bangci? Tua tui pen kizangkhia kei leh, paikhia kei henla, a luangkhia, paikhia nawn kei leh, tua tui pen bangci? Sawtsawt kikoih leh a sungah phangphual, mate, khawng kai in ah bang ei a, a ui tui kha uih mang e. Itna pen tua bang dih lo in ah zatkhiat ding. Pasian zong a itna tua bang mah in ah, ken note hong it lua ing ci-a a kam bek tawh hong ci lo in ah, Pasian in hong lakkhia hi. Tua itna, Pasian itna pen en zong i lakkhiat ding kisam a, Pasian zong bangci lakkhiat hiam cih leh, Johan lian 3 a neu 16, Johan masa lian 4 a neu 9te sungah i et tak ciang, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin, a Tapa neihsun, a tapa tampi hi lo, mate, a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. A hong itna a hong lak hi. Pasian a itna bang tawh hong lakkhia hiam cih leh, a Tapa neihsun a hong piak dongin ah a itna a hong lak hi ci. Itna pen Pasian zong hong lakkhia. Tua bang man ei zong amah itna i lahkhiat kik ding Pasian in ah hong deih ahihna kimu thei hi. Tua ciang mi khempeuh amah it ding, mate. Pasian in ah amah itna hong lahkhiat mah bangin ah, amah pen it penpen ahih ding pen hong deih. Nambat khat ah amah it penpen ding Pasian in ah hong deih in ah, tua pen koi a kimu thei hiam cih leh, Johan a lian 21 neu 15 sungah Jesu in ah Simon Peter kiang a dot thu hi. Bangci hiam cih leh, Simon Peter kiangah Topa Jesu in ah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin, ci sese. Hih a dangte a cih ciangin ah a nungzuite vive mah hi ve. Amau zong Jesu it lua kisa a, a nu a pa, a neih a lam uh, a nasepna khempeuh nusia in ah Jesu a zuite hi ve. Ahi zong tua pen Jesu in ah bangci sese hiam cih leh, Simon Peter kiangah, Simon Peter aw, Simon aw, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong nak it zaw hiam? Kei na hong nak it zaw hiam? Amaute hong itna zong ken thei mah ing. Ahi zong nang, amaute hong it sangin kei na hong nak it zaw hiam ci-in ah thumvei tak a dotna hih Lai Siangtho sungah kimu thei hi. I gennopna in ah Pasian in ah itna, tua itna ciang bek tawh, hih ciang bek tawh a it ding hong deih lo in ah, a val zaw, a kan zaw in ah it ding hong deih Pasian hi. Tua man Peter in zong bangci dot hiam cih leh, Topa aw, hong it mah ing, ci lo hi. Hih mite sang nong it zaw hiam cih man aman zong, hih nungzui a dang 11te sang ken zong, Topa aw, hong it zaw mah ing, a Lai Siangtho sungah na ci ngiat hi maw. A dot, amah in, Topa aw, ka hong it zaw hi, hong it zaw ing, hong it mah ing ci leh bel a kikim ahi ve. Hong it zaw ing, hih 11te hong it sangin ken hong it zaw ing, aman zong na ci hi. Tua a cih mah banah hih nungzui 12te i etteh, Peter zong nasepna, nungzui 12te zong amau i Pasian vangliatna, Pasian minthanna kilangsak in ah, dawite hawlkhia, cina khempeuh damsak, a vakvakna Pasian minthanna kilang. Ahi zong a diak in ah hih Peter in ah, Jesu in zong Peter a dot se mah bangin ah, amaute hong it sangin Nang in kei na hong nak it zaw hiam ci-in ah a dotpa Peter i nasepnate Lai Siangtho i et teh khatvei thu gen leh mi 3000 piangthak ei, khatvei thu gen leh a tultul a mi piangthak mate. Na lamdang tampi tak zong bawl, cina zong damsak, a dang nungzuite sangin ah Pasian a it zawpa i nasepna, Pasian a it zawpa i bangci dia, Pasian i piak talente a sepnate tungtawn ah a dangte sangin ah lawhcing zaw in ah, bangci dia, a dangte sangin ah na khempeuh Pasian, Jesu in tua tungtawn bangci hiam cih leh, ka tuute cing in, vantung ah na hen khempeuh, leitung ah na hen khempeuh vantung ah kihen ding hi ci. Leitung ah na phel khempeuh vantung ah kiphel ding hi ci. Vantung lut nading tawhtang mate. Hih suang tungah ka pawlpi lam ning ci. Peter tungah thu na ciam sese hi. Bang hiam, nungzui 12te lakah a kibang hi lo hiam? Ai, kibang mah. Ahi zongin ah midangte, a dangte it sangin ah Jesu a it zawpa, a hun khempeuh Jesu a zang zawpa, Jesu midang khempeuh it sangin a it zawpa Peter nasepna zong Pasian in thupha a piak zawkna kimu thei hi cih tua hih Lai Siangtho tungtawn ah Pasian hong itna aman hong lakkhia in ah, en zong mi i it zia, i it ding Pasian hong deih hi. Tuni bang guahzu mate, Pasian i it zawkna mah hi ve. Bang hang hiam cih leh guahzu meikai ka laisai kikhawm kei lel ning ei, om lel ning ei ci leng zong, kuamah biakinn tungta kei leh zong ahi thei lua hi ve. Kuaman nang nong kikhop lo ci, guahzu lua. Aw, nang nong it zah pen guah a zuk ciangin ah biakinn na pai lohna tawh na itna hong lak na hiam hong ci ding bawk. Tuni in ah Pasian in ah, aw, guahzu ta leh meikai ta leh, hih guahzuk meikaite nusia a, khuasia pipi mah a biakinn hong zuan hih tate kei hihte sangin ah hong it zaw uh ci ei. No CCF ten kei hong it zaw uh ci ei. No innkuan in kei hong it zaw uh ci ei. Mate, nang le kei in ah kei hong it zaw ci ei ci-in ah Pasian in ah midangte itna sangin ah a val a kan zaw a it ding hong deih Pasian hi cih hih kimu thei hi. Ei hih itna lian pen tampi tak gen kul lo. A nung denin zong sia nun zong gen khin. Secretary in zong nung nipi nang gen. Cimnuai tangthu ah zong sumpi nidangin ah a kikhop kipat ci-in ah kidong lo. Seh 10 suah seh 1 pongman a kikhiat zong sauvei nai lo. Tua kawmkal ah ei Cimnuai tangthu ah zong a masa penpen zong hi dingin ah kei bangin ah lamen ing. I mungtupte pen kum simin ah i cin loh hun zong om hi. Ahi hang i cin hun ciangin ah zong hih bangin ah September kha kum khat i kha 9 a cin hun, September kha in ah khatvei zong hih mungtupte a kicin lam kei bang a theikhial ka hih kei leh om nai lo hi. Tukum in ah Pasian in thupha hong pia in ah nung nipi in ah tukum i mungtup ahi teng 750 kingah ta hi ci-in ah secretary hong pulak tak ciangin ah hih Pasian a val a kan zaw itna mate. Nidangin zong mungtupte kingah mah a hun a cin kuante tua December kha khawng hong tun ciangin ah hong cing liailiai thei mate. A val le zong tampi tak val lo khol lo. In ahi zongin ah tu-in ah kha 9 October kha kipat ma nungkal sungah teng 750 a cing cih pen Pasian pen a val a kan zaw a i itna pen kam tampi ah zong gen kul lo, piakkhiatna tawh Pasian in ah ka laisai Cimnuai tate in ah nong piakkhiatna uh, ka lai kei nong itna uh, na piakkhiatna uh tawh hong lakhia mawk ve uh ci a. No i mungtup pen teng 750 pen September kha in cin hi mawk uh teh mate. In ah hih Pasian itna pen midang pawlpi dangte in ah zong sangin ah no hong it zaw uh ci ei. Nang le ken hong it zaw uh ci ei. No innkuan in kei hong it zaw uh ci ei. Hih piakkhiatna tawh mi a val a kan in ah mate, piakkhiatna tawh kei hong it zaw uh ci ei ci-in ah Pasian in ah zong thupha hong pia dingin ah lamen ing. Tua manin ah Pasian pen kei mite hong it sangin ah, huate innkuan hong it sangin ah, hua nu hua pa hong it sangin ah, hua pawlpite hong it sangin ah, no Cimnuai pawlpite in, no Cimnuai kipawlna sungah innkuan mimal kim in kei hong it zaw un cih pen Pasian hong deih, hong kalh hi in ah, tua tungtawn ah Pasian itna zong i piakkhiatna tawh i lahkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Tua bek tham lo in ah, quota lei nadingin ah kisehtante zong kei teng 2 bek tawh ken Pasian it keng, a val a kan zong pia zo, Topa hong pia zo sak in. Pasian ka itna pen teng 2 bek tawh hong kiciangtan hi kei, hong kiseh hi kei, a val a kan zong ka piak zawh nadingin Pasian Topa thupha hong pia in ci-in ah lai-inn ah zong upate kivak nai lo a, mate kivak nai lo. Ahi hang kal simin ah Pasian i it zawkna, mi sangin ah Pasian i it zawkna pen i piakkhiatnate tawh kalsim in ah Pasian in ah Topa in ah lungdam ko ding hong piak tohtohna pen, hih pen Jesu in Peter dot pen ah, ka tanu aw, ka tapa aw, hih a dang na lawm na gualte sang hong it sang kei nong it zaw hiam ci hong dotna pen hih, aw Topa hong it zaw mai ngei ci a i dawnna pen hih i piakkhiatna tawh hong kilangkhiasak ahih manin ah Topa in minthanna tang tawntung ta hen. In ah nambat khat ah sau gen nawn kei ni. Nambat khat ah Topa in ah amah i it penpen ding hong deih. Amah i itna i lahkhiat theihna ding zong hong deih in ah, tuni in ah na siamna, guitar tum na siamna, drum san na siamna, la makaih na siamna, praise and worship na makaih siamnate Pasian in ah, aw hih ciang bek tawh hong hi kei, a val a kan zaw in ah hong it lai in, hong phatphat in, hong biabia in, guahzu ta leh beikai ta leh, mite in ah na lungkham nading, na thanem nading hong kigengen ta leh, kei nung hong zui in, kei hong it zaw in, mi sa in ah thupha hong pia zaw ding hi ci. Hih i Lai Siangtho sungah Peter zong thupha a piakna hang i muh, i vek a i muhsa hi. Tua Pasian in ah nambat khatna ah bang a sem dingin hong deih hiam cih leh, mi sangin ah Pasian a it zaw, innkuan in ah Pasian a it zaw, mimal in Pasian a it zaw, hih Cimnuai kipawlna in ah Pasian a it zaw dingin ah nambat khat Pasian hong deih hi cih, tua kikum nuam hi hang. A nihna ah Pasian in ah amah i zahtak ding hong deih hi ci. Pasian amah i zahtak ding hong deih. In ah Lai Siangtho sungah Daniel sung i et tak ciangin ah Daniel te lawmta teng mate, Daniel te zong hiah Pasian in ah, Nebuchadnezzar a mang a thei lo kumpipa i mang, a mang, na mang tua hi kumpipa, a khiatna tua hi ci a, a gensakpa. Tua khit ciangin ah zong tampi tak Lai Siangtho sungah a vek a i telsa, humpi khumna thong sung nangawn ah khiatna thuak. Tua bang pen a lawmte Shadrach, Meshach, Abednego te zong mate, ama kumpipa milim a biak loh man mah in ah bang hiam cih leh, hih sagih a sa zaw meikhuk sungah khulna a thuakte nuntakna kimu thei hi. Tua sungah ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, hihte lawmta li, Daniel le a lawmte i nuntak zia. Tua sungah bang kimu thei hiam cih leh, a vekin ah en man kei ni in ah, nambat khatna, Pasian in ah tua Daniel le a lawm teng thum pen, a dangte bel gen nawn kei ni in ah, bang ci hiam cih leh Pasian in ah tua khangno lite ci, a Daniel sungah en leng maw. Pasian in ah tua Daniel le a lawm teng thum pen, tua li teng pen, amau pen kumpipa Nebuchadnezzar hun lai in ah kumpi inn sungah kum 3 sung pilna sin ahi ve. Tua pilna sinna sungah tua teng pen pil tuamsak diak pilna Pasian a pia in ah, kum 3 sung a cin teh tua kum 3 tentan a kah khit uh teh kumpipa mai-ah kilak ding cih amau i hi in ah, tua teng gen nawn kei ni in ah, tua teng i amau i a i chin mate a kidawk diak pen Lai Siangtho a ciapteh bang hiam cih leh, Pasian in tua Daniel le a lawm teng thum pen lai theih siamna le pilna thukte pia hi ci, nambat khat. A nihna ah, tua a lawm teng, amau teng li pen Pasian a kibang a, pilna, lai theih siamna le pilna thuk pia. Tuate Daniel ciangah bang piak thuah se hiam cih leh, Daniel pen mangmuh theihna le mangkhiat theihna pia hi cih kimu thei hi. Tuate hih kum 3 sung kum tentan a kah khit uh tak ciangin ah, kumpipa kiang a kilah tak uh teh, a sinpih uh pen amau Judah mi sungah amau mi li bek hi napi in ah, mi tampi tak hi ding ahi ve. Tuate sungah kumpipa in a et tak teh, hih Daniel le a lawm teng pen a pilna sinpih a lawm dangte khempeuh sang ci sese ahi ve. A lawm dang khempeuh tawh kibang ci lo in ah, a lawm dangte khempeuh sang in ah a hoih zawk tuanlam, a hoih zawk tuanlam uh kumpipa in mu hi ci sese. Hih zah mi a tam pen amau lawm teng li pen a lawm teng sang in ah a hoih zawk lam uh tua kumpipa in ah a ti a matpih uh mate mu hi ci. Amau hih Lai Siangtho sungah kiciamteh. Tua leh bang om lai hiam cih leh, tua a hoih zawkna tungtawn bang hiam cih leh, tua teng pen kum 3 sung sin uh ahih manin ah, kumpi inn sungah amau pen ulian in ah tentan a man uh ciangin ah, nasep a kiguan ahi ve. Tua khit teh ulian, kumpi inn sungah a vaihawm ulian pawl in ah amau suak uh hi ci. Ulian a vaihawm pawl suak uh hi ci. Tua leh nambat nga ah bang hiah kimu hiam cih leh, kumpipa in ah bangbang thuhaksa, bangbang thuhaksa, bangbang thuhaksa nono a dot hangin ah, hih mi lite pen ama gam sung khempeuh a, hih Babylon gam cih pen nak zai mahmah mate, gam tampi tak a uk hi in ah, hih mi li teng pen bangbang thuak sa nono a dong zongin ah, ama gam sung khempeuh a mitphial siamte le aisan theite khempeuh sangin a zah sawmin ah a siamzawk la mumu hi ci. Bangbang thuaksa a dot hang, a dang a mipil khempeuhte sangin ah hih mi li teng pen a zah sawmin ah a siamzawk la mumu hi ci. A zah sawmin ah siamzaw, a zah sawm a siamzaw hi ci. Tua ciangin ah Daniel pen gam uk kumpi dangte le a vaihawmpi dangte sangin ah Daniel pen ci sese nasep siamzaw diak se hi ci. Gam uk kumpi dang khempeuh, a vaihawm khempeuh, tua gam khempeuh, gam 120 bang a uk, tua gam khempeuh a lawm gam mi 110 tampi tak ci mai ni. Tua khempeuh lakah Daniel pen nasep siamzaw diak se hi ci. A nasepna, nasep siamzaw diak hi ci. Tua hang mah in ah Daniel in ah a kumpi li, mate kumpi li, tua sungah kumpi Cyrus hun dong kumpi in ah na sem toto hi ci-in ah, tua hih Daniel laibu sung i et takteh, tua Daniel le a lawm teng thum i nuntak zia i et takteh, hih banah Pasian in ah midangte sang pilna, siamna, thuthuk theihna a piakzawkna, mangkhiat siamna le mangmuh theihna a piakna, midangte sangin ah nasep a siamzawk sena uh, bangbang thuaksa a kidong zongin ah, bangci dia, a dawn theihna uh, bang hang Pasian hih bangin ah a dang mi khempeuh sangin ah hih mi lite, a diakdiakin ah Daniel bang hang Pasian in ah thupha pia hiam, bang hangin ah Pasian hih bangin ah lamsang hiam cih i et takteh, hih Lai Siangtho sung mah bang kimu thei hiam cih leh, Daniel a lian 1 sungah hoihtakin ah a vekin gen kei ni, sim le hangin ah, kumpi inn sungah a tun tak uh teh Pasian zahtak, mate amau, Pasian hih tentanta khempeuh, thusin khempeuh, kum 3 sung a kah ding khempeuh in ah kumpi an le lenggah zu ne ngiat ding, a ci a sau zong hoih ding, mal ding, lungsim zong pil ding, tei ding, siam dingin ah, an nek tui dawnna kipanin ah koici nek ding, koici tat ding cih Pasian in ah, kumpipa in ah a gelsaksa hi. Ahi zongin ah Daniel te bangzah tengin ah hih bangin ah Pasian a laptoh theih nading, Pasian maipha a ngah theih nading uh, kumpite maipha a ngah nading bang hiam amau hi i cih teh, i et, i kankat tak ciangin ah Daniel te, Daniel le a lawm tengin ah bangci hiam cih leh, Daniel in ah, Daniel a lian 1, Daniel a lian 1 neu 8 sungah, Daniel in kumpipa, kumpi inn sungah an le lenggah zu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin ah a lungsim a khentat hi ci. Amah a lungsim khentat, a lawm teng thum zong tua bang man a zawn. A zawt takteh kumpi inn sungah lenggah zu le an le tuite hong nesak kei in, hihte hong pia kei in, hihte tawh ko kininsak kei nu ci-a khentat khin uh ahih teh, ko pen an teh tui, an teh meh bek hong pia in ci. Tuate kumpi inn sungah tua an nek tui a vaihawmte patau ta. Ahi bangin na hih mawk uh leh na lawm na gualte uh ban zo kei mawk nuteh, na lawm na gualte uh ban zo kei leu cin kumpipa in hong et ni takteh ko hong kithat ding hi ci. Ahi hang hong hihsak in, an le an teh meh bek tawh hong pia in, ni 10 sung hong ze-et in ci. Ni 10 sung a ze-et tak uh teh, tuate pen ni 10 a et takteh a lawmte sang a ci a sau zong hoih zaw ci. Tua ciangin ah tuate in ah kum 3 sung mate tua bangin ah lenggah zu ne lo in ah, hih kumpi ante ne lo in ah, amau Pasian i deihna, Pasian zahtak in ah, Pasian deih lohte ne lo in ah, Pasian a zahtakna hang un ah an nek tui dawn ah mate, amaute in ah Pasian zahtak in ah an teh meh bek a nekna tungtawn in ah Pasian nambat khat ah koih in ah, Pasian a zahtakna hang un ah, den a i simsuk mi tawh a kilamdanna uh, mi sangin ah thupha a sanzawkna uh pen amau Pasian a zahtakna thupha a ngah uh ahih lam hih Lai Siangtho sungah a kimu thei hi. Na Pasian a zahtakte pen Pasian in zong na koih khong lo, Pasian in zong mu, bangci dia, Pasian muhna zong hi khol lo. Amau zong, ei mi zong tam kha ngei, ei Judah mite hih tengah li bek om hang ei, ka laisai, kumpi inn sungah hong kipia peuhpeuh, i kuamah kiang gen kei vo, ne lel ni ei, a zu a sa zong ne ni ei, lenggah zu zong dawn lel ni ei, ci leh zong a mipih a sapihte zong a mu ding hi tuan lo hi. Ahi zongin ah Pasian le amau kizopna, Pasian a zahtak man un ah mite in kuaman mu ta leh, a simtham ah hi ta leh, a simtham lo hi ta leh, mite muhna ah, mite in mu ta leh mu ta kei leh, hong mu Pasian om hi ci-in ah Pasian zahtakna tawh hih Pasian deih lote a nialna hang un, Pasian a zahtakna hang un, hih bangin ah thupha, mate, hih bangin ah thupha a sanna uh kimu thei hi cih, tua Pasian zahtakna hangin ah thupha kingah hi. Tu-in ah zong ei zong, bangci dia, mi muhna i gamtatna, mi muh lohna i gamtatna, biakinn sungah Gentehna bang, kei bang tuni bang hun zat lo zong suak thei te, excite pian kai tam maw, ni zun bang suak thei thu pian e maw. Nih vei bang paikhia. A hiang mi thunget laitakah paikhia lo lele maw. Hong kimu lele. Hong kimu lel phamawh lo. Ei va pai, zun tha paikhia. I dam lohna zong i thei. I zun khuavotna hang zong i thei. Zun tha paikhia lel. Tua pen pawlkhatte cianga thunget laitakah paikhia sese hi ve mate. A hiang mi sikim lel i cia kuaman bel hong mu lo, ei kiang bel hi lo e maw. Mun dang khawng i kikhop ciang e. Hinah thunget laitak khawng zong kipaikhia sese e. A tua mite in bel hong mu lo mai ve. Ai a hong mu kiukiau tua thunget laitak lian pen Pasian tawh biakinn sung hi om tawh a kizom hinapi a hinah thu i ngette Pasian tawh a kizom pah deuh hi ve. Tua sungah pen kipaikhia khuankhuan se e. Tua cia thunget man ma, huam thunget bai le sianu thunget bang sau ahih cianga a thunget man ma lut kikin a paikhia lo dana ki-om e maw. Cih khawng zong om e. Tua hinah mi mai-a i gamtatna le mi hong muh loh a i gamtatna pen, mi mai-a i gamtatna sang mi hong muh lohna a i gamtatna pen thupi zaw. Mi hong muh lohna sungah i sep bang sem hiam, i hih bang hiam, i ngaihsut bang hiam. Pasian hong mu gige ahih lam mate. Pasian a zahtak i hih leh Pasian inah hihte deih hiam, deih lo hiam. Hih ka ngaihsutna Pasian hoihsa hiam, hoihsa lo hiam. Mi in hong mu ta kei zong Pasian hong mu khat om gige hi cih phawk leng kuamah om kei le zong, i zun a suah le zong paikhia lel ding e maw. Hong kimu ta leh kuaman hong kimawhsak lo ding e. Cihnopna i gentehna bek hi, tua ci hi cihna a kilang deuh dina, i deihna a kilang deuh dia kong pulak bek hi. Tua mana tuni na hong kidong leh, tua leh nang bang mailamah bang ut na hiam? Thupha na sang nuam hiam? Mailamah bang ut na hiam cileh, sang naupangte leh mailamah kei pil nuam ing, siam nuam ing, Lai Siangtho sang kah nuam ing, mi sana zong thugen siam nuam zaw ing, mi sang inah zong Pasian thu hilh siam nuam zaw ing, mi sana zong khamangthang tampi pang zuam nuam zaw ing a ci zong om kha thei. Tua cianah ei a uliansa a golsate hong kidong leh ka laisai kei bel cidam nuam ing ei, khansau nuam ing ei, nuamsa nuam ing ei, hau nuam ing ei, cithei nuam ing ei, lawhcing nuam ing ei, ka sepna khempeuh mavang nuam ing ei, mapai nuam ing ei cih pen hong dong leng tuate i lunggulh pen zong hong hi kha thei ding hi. Pasian tawh kidai penpen nuam ing, Pasian deihna bang sem nuam ing, ahi zong hau nuam ing, cithei nuam ing, minthang nuam ing cinah hong dawng ding tampi tak om ding hi. Tua pen Pasian zahtakna sungah, Pasian zahtakna sungah lawhcinna, Pasian zahtakna sungah hauhna, Pasian zahtakna sungah khansauna, cidamnate, Pasian zahtakna sungah pilna a omnate. Paunak a lian 22 a neu 4 sungah bangci hiam cileh, kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna le khansauna ahi hi ci. Tua i gen teng pen Lai Siangtho sungah kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna, khansauna hi ci. I deih teng pen Topa i zahtak leh i ngah ding thaman, thaman ahi ve hi pen. I sep thaman, thaman dingah Pasian hong koihsak. Tua pen i sep loh mana i ngah loh. Hinah i hauh nop leh, i minthan nop leh, i khansau nop leh, tua teng pen hih Topa zahtakna sungah thusim a kisel inah om inah, Paunak a lian 22 a neu 4 sungah kimu thei hi. Tua bek tham lo i pil nop leh Paunak a lian 1 neu 7 sungah Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci. Inah Topa zahtakna, Paunak a lian 8:13na sungah zong Topa zahtakna pen thusia muhdahna, Paunak 14 a neu 26 ah khansauna mate cia kimu thei hi. Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna, khansauna i deih khempeuh. Tua leh Topa nambat nihna ah Pasian in tuni inah bang a sem dingin hong deih hiam cileh, amah a zahtak ding le amah hong piak thuphate a sang dingin ah hong deih hi cih nihna kikum nuam hang. A tawpna le a thumna, Topa in a thumang dingin hong deih hi ci. Topa in a thumang dinga hong deih. Thumang, thuman pen a thu in haksa khol lo tawh kibat hang haksa mahmah mate. Thumang ziau, sawlmang ziau, innkuan sungah nu le pa kikalah tate, nute, pate thuman ding ahi zonah, kipawlna khat peuhpeuh ah thuman ziau ding ahi zonah, amau tua cih hang, amau tua cih hang, aw kici lianlian khol lo e. A thuman ding pen haksa mahmah. Inah thumanna tawh kisai Pasian in lah thumanna pen a deih penpen mate, amah i it ding zah ma a deih, thumanna mah a deih, biakpiakna sanginah thumanna deih zawng cia. Samuel masa a lian 15 a neu 22 sungah, hih Saul, kumpi Saul inah Pasian piak bangin ah na a sep loh tak ciangin ah, mate, Pasian piak bangin na a sep loh takteh Pasian heh mahmah. Thuman ding sangin ah, biakpiakna sangin ah thuman ding deih zaw ing ci. Tuate khat le khat kithuman ziauziau, kipawlna khat ah, innkuan sung ahi zongin ah, i nasepna tuamtuamte ah kithuman diamdiam leng pen a leitung mahmah zong nuam in ah, i lungnuam in ah, i nasep zong, bangci a mapai in ah, kidau pai in ah, gualzawhna kingah hi. Tua bang mah Pasian in zong ama biakpiakna sangin ah thumanna a deih zaw ing ci. Tua thuman lohna hangin ah Saul in ah Pasian thupiak, kumpi Saul in Pasian thupiak a man loh manin ah a kumpi panin ah ka hemkhia hi. Kumpi za pan hemkhia hi. Hi lian a Pasian thuman ding a deih Pasian. Thuman lohna zong, bangci ding a, thumanna pen biakpiakna sangin ah deih zaw ing ci. Samuel masa lian 15 neu 22na, Pasian a bang kamsangpa tungtawn bang na ci hiam cih leh, Topa in meihal biaknate le biakpiaknate Topa thuman ding zahin deih ahi hiam? En in, biakpiakna sangin thuman ding hoih zaw a, tutal thaute sangin thungaih ding hoih zaw hi ci-in ah, Pasian in ah thumanna a deihna kimu thei hi. Tua ahih manin ah Noah ii nuntakna, Piancil sung i et takteh Noah ii nuntakna, Pasian in ah tembaw bawl in, Noah aw, tembaw bawl in, mate, cih ciang a dung tua zah, a vaipi zah pha ding hi, tembaw bawl in ci. A bawl nading zong mual tung hi sawnsawn lai. Noah in piang thei kei teh ci, ci lo. Pasian ci ahih manin ah mang hi lel. Tua a manna tungtawn bang hamphatna ngah hiam cih leh, tuicin a tun taktak ciangin ah Noah ii thumanna hangin ah a innkuan un ah suahtakna Topa in ngahsak hi. Pasian thumanna. Abraham zong tua bangmah, a sau in gen nawn kei ni. Abraham zong tua bangmah in ah Pasian in ah kong lah ding gam ah pai in, nang pen thupha hong pia ning, minam lian in hong bawl ning, mate, minam kimte in ah thupha ngah theih nadingin ah nang tungtawn in ah thu hong ngen ding hi. Nang pen hong hausak ding, na, bangci ding a, na suan le na khakte zong pungsak ning, vana aksi zah, lei kha zah phasak ning. In ah kong lah nading gam ah pai in ci. A pai nading zong a gen hi lo. Kong lah nading gam ah pai in ci. Pasian thu mang. Pai hi pong a ve, kithawi in ah pai. Pasian thu a manna tung hangin ah Abraham thupha i ngah, mate, a ngahnate gen dingin tuat leng zong, gen dingin pan leng kigen khin zo lo ding hi. Tua manin ah Pasian in ah leitung mi khempeuh in ah nang thupha hong piate thupha pia ding, nang hong samsiate samsia ding, ka samsia ding hi ci. Tuate mi khempeuh, leitung mi khempeuh nang bangin ah thupha ngah nadingun kei kiang ngen ding hi ci. Abraham in Pasian thu a manna, a tapa nangawn thah dingin Pasian a nget tak ciangin ah, biakpiakna a nget takteh a mang ngam pa, mate. Tua bangmah in ah Pasian in zong a suan le a khak tuni dongin ah Abraham suan le khakte, Isaac, Jacob suan le khakte, Israel minam khempeuh tuni dongin thupha a piakna pen Abraham ii Pasian thu a manna hi, a manna hang hi cih kimu thei hi. Tua manin ah tuni in ah Pasian in ah ama thumanna i gensa mah bangin ah khat le khat kithumanna, tate in ah nute le pa thumanna, mate, Pasian thuman ding, a diakdiak in ah Pasian thuman ding a thupit zia hih Lai Siangtho tungtawn in ah Pasian in ah eite zong tuni in ah hong deih hi. Tua bang tuni in ah thuman lohna hangin ah kumpi za pan ah kilakhia. Thumanna hangin ah Pasian in ah a mi Israel mite tungtawn ah, note in ah tua bang tua bang hih un, tua bang tua bang thupiakna, tua bang tua bang tua bang hih un. Mate, Pasian in ah thupia, thupia, mihing hong kipiansakna a bulpi zong Pasian thupiaknate manna cih mah, thumanna Pasian hong deih ahi. Tua manin ah note tua kong gensa thute na zui leh tua bang tua bang tua bangin ah hamphatna ngah nuteh. Na lo khawhte uh hoih ding, na leitangte uh thupha pia ding, na gankhawite, na tuukhawi, na bawngkhawite uh pung ding, tattolh om lo ding, tua ci ding, gamdang mite in ah note hong sim zo lo ding, ci-a kipat Thuhilhkikna lian 28 sung maw, en leng, thupha, thumanna hangah i ngah thuphate ci-in ah na kiciamteh diudeu hi. Tua manin ah Pasian thu i man ding pen Pasian in ah i sep dingin ah tuni hong deih hi. In ah Thuhilhkikna lian 28 a vekin en kei ni in ah. Thuhilhkikna lian 28 a neu 12, 13na, 12, 13, 14 en leng. Note leitangah ama hunin gua zusak ding le na sepna khempeuh uh, i sepna khempeuh, bangbang i sem zong maw, na sepna khempeuh uh thupha pia dingin Topa in a na hoihkholhna vantung note hong hon ding hi ci ngiat hi. Note in ah minam tampite tungah Leitawi la nute ci lo. Leitawi na pia ding uh a, note in leitawi na la kei ding uh hi ci. Tuni a kong thugente limtakin zuihna tawh Topa na Pasian uh thupiaknate mangin, tuni a note kong thupiakna kammalte panin pasian dangte na semin na pial kei nak uh leh Topa in note a makai in hong bawl ding a, mi nungzui in hong bawl lo ding hi ci. Tunglam bek a na kah ding uh a, na nuai kiat ngei kei ding uh hi ci. Pasian thumanna i a gah, mate, Pasian thu i man nak leh Pasian in koihsa a lampi a koihsa i tot ding bek a kisam, mate. Pasian thupha hong piak, hong deihsak pen tua hi. Tuni-in ah i gen nop in ah Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam cih tua i gen thu thum teng Topa in ah, hih thu thum tungtawn in ah amah a it takpi ding, amah a zahtak zo takpi ding le ama thu a mang zo takpi dingin ah mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia hen. I genna a hoih sunsun om leh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Cimnuai biakinnpi sung panin nangmah hong phat a, nangmah hong pahtawi a, na thu na la tawh tukhawm a, kilawmtatna a neikhawm ko na ta teng khempeuhte tungah hitaleh, tuni-in damlohna hang ahi zongin zinna vakna hangin kote lakah hong kihel thei lo mun tuam khua tuama omte khempeuhte tungah cikmah a bei lo i Pa Pasian hong itna, Jesu Khazih hong tatkhiatna le Kha Siangtho i hanthotna kithuahpihna thupha, tuni-a i zak thumanpha ahi Pasian in eite kan ding, tel ding, sep dinga hong deih ahi. Pasian zahtakin, Pasian itin, Pasian thu a mang thei Cimnuaita mimal kim i hih theih nading Kha Siangtho i thapiakna thupha in tu pan kipat tawntungin kipin kho den ta hen.